ri bola pujangenna keluarga besarna almarhum Imani binti Silasigi untuk malai sara papole seddi dua tellu pengkaukeng weddingnge mancaji laleng nakke amala natattuju tatteppa ku alena almarhumah. Nasaba dena gaga pangkaukeng diri papole lengnge. Almarhumah sudah kembali sebagai keluarga malai sara untuk melakukan berbagai macam kegiatan pada malam hari ini. Takziah sebagai bagian pole sunnah malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na iya narekko dibicari tujunna amatengengnge, tentu iyanae bicara rampe-rampe kaminang matara yala pangajaki lalenna atuo-tuongetta. Nasaba pasti dan pasti pada idi maneng iye akan melalui hal yang sama. Cuma de'na narisseng upannaro kapan, bagaimana, di mana kita tidak tahu. Semuanya menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah takziah, parelluni risadari makkedae Puang Allah Ta'ala mappunnai segala-galanya. Adisingengngi Puang Allah Ta'ala tu punna. Degaga yappunnangi rupa tauwe. Temmaka egana tolo madising, tapi karena punnana Puang Allah Ta'ala. Bennengngi appunnata rupa tauwe riasengnge adisingeng, le de'na gaga to malasa. Sebelum saya ke tempat ini, ripakkayolo ri keluargae. Hampir berapa bulan malasa. Iyaro elona ro kasi lo mupa majjappa, lo madising. Tapi makkuniro makkeda appunnanna Puang Allah Ta'ala. Narekko melo'ni male, itu yang terjadi. Sehingga pada idi maneng mupa iye engkai magala-gala aja lalo tasia-siakan. Saya dan kita semua mungkin magala-gala mupi, ya, magala mupi tudang, mangaji-ngaji, aja tasia-siakan. Magalaki mabbicara, aja tasia-siakan. Bicaraki, cuma bicarata ya bicara pangaja, bicara madeceng. Aja naripake guna yaro adisingengnge ki laleng de'na porio Puang Allah Ta'ala. Supaya betul-betul hidup ini berkualitas, makkeguna. Ya. Adisingengnge manengngi watakkale naripake guna, insyaallah engka nabokong itiwi mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Termasuk ya watangengnge hadirin, appunnanna Puang Allah Ta'ala. Siang malam itu nariangakui la haula wala quwwata illa billah. Degaga ulle, degaga watangeng, pole ki maneng Puang Allah Ta'ala. Jaji, yakku wenni to magala mupa makkita, suatu hari akan berkurang dan berkurang. Parengkalinga akan berkurang, jongka-jongkana aja akan berkurang tenaga. Terkadang ka tomatoa mallessureng makkeda riolo, tassiddi kilo wallalengi makkekkue ta 500 meter, namui ro apparengnge to lettu. Berkurang, sudah berkurang hari demi hari. Iya kui sadari ye, nasadari atanna Puang Allah Ta'ala, de'na lo sia-siaka wettue. Apalagi narekko tuli renungkang iya tutungengnge, wae, luar biasa. Yako to pole mabbere jama to suro tudang-tudang, makkeda we, ko mupi munrinna imangnge, engka pale nengka matu wettu. Massempajang imangnge, kaki ku yolo. Kurenungkang iya mancaji papangaja. Poleki mattasia bangsana iye, maddupa-dupa warnana pakeangnge. Ku mateki sirupa mani warnana pakeangnge. Namo mage gana pakeang ri bola, bo sempajang soli tennya ya ri pakeangnge. Kaci mapute. Ya ku baja si misalnya to pura cemme-cemme ini to suro sudah tudang cinampe kita marennu. Idi mo faro cemme alengka bale nengka siwettu matu. Icemme mana. Makanja ko mappakke modele e supaya mancaji pakkampareng ki laleng tutungetta na de to mancaji to macapa. Supaya matikekki molo tutungengngi. Nasaba maladde silengettu to engkai macapa na matike. Ko pada-pada di maneng ye to matikekki magi engka nabaca Quratta. Yasin, ariakka malaka ibaca. Tanya bawa ku taksia tapi wenni-wenni. Sempajang, mabbere jamaki. Tuli jokka mabbere jama. Egana ro jama-jama laing isalai, tolo mabbere jama. Temmake gana kegiatan lain tapi tolo mabbere jama mage to matikeki. Mega sewettu ku boleh istirahat tapi tolo silaturahim lo matti ase bangsane mage mato matikeki. Supaya engka bokong itiwi mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Paku macapai tauwe, nangga enteng ite atuttungengngi, degaga napassadia, la salata wala siyama, dega sempajang, dega paccago nasa jasana yolo, malolo-lolo mufa. Jasana yolo, mawata-wata mufa tae. Telluna tarawe pura malangi, pammulana, tengngana, cappana. Toppina pasti palsukui. To macapa mane. Aja sana yolo, to massidekka. Taro mega sibi. Aja sana yolo engka sumbang masigi monri pi to macapa. Nangga ente maneng ye, pada sitongeng-tongenna itu macapai bahaya. Paya kudena gaga boko ripassadia, na to noliki Puang Allah Ta'ala, kira-kira aga lo melo yappe maneng. Degaga. Jadi engka gurutta makkada, iyaro yasengnge mate mendadak, degaga napassadiang. Depa gaga sempajanna, depa gaga baca Quranna, depa gaga puasana, depa gaga sikkirina, depa gaga bere jama'na, sehingga mate. Iyana yaseng gurutta mate mendadak. Tapi ku pabbere jama' mua, magala-gala nalisu mate de. Magi engka bokona naseng gurutta. Pada-pada di mana? Kamana na bokota? Baca Yasin ni, kana puasa, kana sempajang. Jaji watangengnge appunnanna tu Puang Allah Ta'ala aja tapassiasiai. Mawatangki makkita, ya baca-baca Quran. Mawatangki maringkalinga, ringkalinga, ringkalinga kita nya bawa kue. Riboleh engka silessureng mappangaji engkalinga. Katomo tu maddampe-dampe madeceng engkalinga. Mawatang mufi jongka-jongka loki masiji. Loki masiji. Panasa gurutta antara rumah ke masjid, iyanatu akkalibarake ilalo jembatan siratal mustaqim. Jadi ku malewani bola ke masjid, bola ke masjid, ilalo mate rupilla takkayo ni. Jadi wedding jaji ku yala perumpama kedoi. Iga naro to bola jembatan siratal milla bawang. Oke dia aja mubata jama masjid mekra limang. Wedding jaji apa tu? Magi nasaba mu rumah masjid, rumah masjid, rumah masjid, pokokna temmaka sibuna, temmaka tekkona de, nagetteng sujadanna. Tolong. Kalamanna tinre-tinre uttuna na matekko. Tapi de nalulu mana ro. Engka bere jamana. Lagi imanna makanja. Gertak to. Malolo to. Masjid kita macam itu. Tambah lagi kecamatan instansi. Lantai satu juga begitu. Di masjid kita, terutama anak yana. Ya masjid kita minre pi lantai dua. Puru ki na pelettu. Masjid kita nyaman lagi. Jadi ini menurut. Jadi kita sesiakan watang naleki Puang Allah Ta'ala ya. Silakan kita bekerja untuk dunia. Loki pakai guna watangetta untuk lino dia magaga. Magalaki majama, jamaki. Maulaki maga massappa, assappaki, adangkaki. Iya mi nasala, iya kui jama-jama tae, tassabari tu kata kalupa, itu yang salah. Sibu, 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 tama sempajang cinampe, iya naik bahaya. Sibu, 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 loni cappu assara cinampe. Ya, makkunrai de to gampang ko, tapi biasa engka wengkalinga, engka wengkalinga mi. Itu gak selo jampi. Makkeda seddi ba jenne'na nasedo sempajang, Kak, jago itu. Maksudnya, jenne lorona nulle tahang lettu assara, tapi ternyata dia pakkoro. Ternyata silalona mabbere selleng loro, tamani assara. Nah, cocok matero makkeda, ciceddi bajenne ne moto napake loro assara, ka jago itu. Betul nada. Nulle jaga ero paccingenna watakkalena pole jenne, loro nassara. Tapi ternyata de nappakkuro. Ternyata silalona mabbere selleng loro, bani tassara. Oh, mappakkuro pale. Iya nih, seto macapa to, he. Pak meneri tu engka parinsi, kata parinsi makkeda makessing ko macoco wettu. Meneri to. Lopi sesi 10 sempajang Isya, kasi naseng malalo itu massempajang Isya. Nulle makessing, makessing setengah-tengah, tapi yakkitongengngi. Kami tapi 10 na dape jalangngi. Nah, jinan itu pakkutana. Karena sholat itu tepat waktu itu bagus. Yang kedua kita, "Ayyu amali ahabbu ilallah?" Pegero amala kena poji Puang Allah Ta'ala, sholatu ala waqtiha. Sempajang narekko tami wettunna. Tania sempajang narekko depa natama wettunna. Engka to massempajang subuh teppa. Magi mitona salai pasang. Kadesa na salai ki pasang kami konrona. Pabbalumi nulis salai ki. Aja tapadi bola ye. Mage, iyaro Puang Allah Ta'ala mabbere dalle, dena nengka nalesse, apalagi ko berusaha ki. Apalagi ko berusaha ki. Jaji akko yakin Puang Allah Ta'ala, sileng to yakiri Puang Allah Ta'ala dibanding de. Ya ku yaki Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Dena palesse itu. Jadi aja na dekke bolero maka dena saleki pasa aja. Assempajang subuh ki napajokka. Paya ku moto ki de tu massempajang subuh dena leppo seddi pasio. De naleppo pasiona setangnge. Iyanatu biasa narekko engka to maddangkang naceko-ceko sipa'na setang, mada de napaleppoi, tassioi matteru. Lo mappagguru, kato cekka-cekka sipa setang. Tuli terlambat. De pancappu wettu namessui. Degaga salana nagelicci si. Loke majjama makkuto. Loke dare'na makkuto. Engka mutu tu macce magai. Lettu dare'na e. Palette si pattona. Magai na palette pattona engka si setangnge makkacui. Sepalele, palele, palele. Na palele si tasijakka. Palele tasijakka e mancaji masalah tu sering monre. Jadi Bapak Ibu semua yang hadir pada malam hari ini, awatangengnge aja tapasiase. Silakan kita bekerja untuk dunia, silakan. Tapi jangan karena dunia kita lalai mengingat Allah. Ya Allah Ta'ala, "Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Ya kuasibukengnge yesso wenni, jama-jamangnge yesso wenni, napakkalori Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala torogi ya tu. Puang Allah Ta'ala makkada rugiki. Ya ku karena jama-jamatta, nailalaikangngi parenta. Na de to je namete beko parenta de. 10 menne. Ya ku ina taina de ngenna 5 menne. Ya ku malanggana kiro. Tapi majelis tadi kalau limbang de, emang kita tambah, tambah terus apalagi. Aja na taina sitoni na taina terus. Tambah-tambah jadi fi Al-Qur'ais. Ku kimangi maguru minggar palana. Tambah-tambah. Itu makkeda inna taina mi katukungka. Di nappakkoro ku akhera. Doding itangero makkeda katukungka. Dua sebunna sewa sidekka katukungka de. Ya kuae na segurta de magagi pamegai. De magagi pamegai. Ya ku lino makanja nero makkeda katukungka yanre so. Tapi ku akhera doding tangero katukungka baca tassiddi aya. Muliwang mani suruga. Aja teppakkuro. Faidah belum tentu. Apalagi liwang, dari itu bapak to. Engka pudaki makkuro, kira aja cuma tinurusan nama berjak muliwang mani suruga. Aja. Aja tetakabboro. Pak, jangankan iliwang, idapi belum tentu. Iya, dia jangan ngaleku dapi, kecuali mangin jamin dapi. Idapi belum tentu. Apalagi loki makkeda, muliwang mani suruga aja. Pak, ena tu suruga, nikmatnya di atas nikmat, Bapak Ibu. Suruga nikmat di atas nikmat. Ya. Jadi ya kulle dapi ero, alhamdulillah, ero cita-cita tamana. Jaji aja lalo nasabari ya jama-jamangi kesibukannya dunia ini membuat kita lalai, kita rugi. Lagi contoh. Madare, madare. Kakak madare aku ni. Iya. Lo darana. Jama, jama, jama. Tama sarai. Ya menari tukang kuas sarai. Malunra ni jama-jama lino. Boleh lo kena cinampo. Menari ya. Ya, nuli ibu-ibu menari motor pakor cinampo. Ibu ceke-ceke ki. Turu-turu puso ya cinampo. Lolo, lolo, cinampe, cinampe. Lo ni tette lima cinampe. Paddareng majjama tu masa cinampo pi. Tette 5 nasa cinampo pi. Majjama je najama ku dareng. Tette 5 ni ro, lo ni cappuasa. Ah, yuji. Lalu ni sejolo kolo, jong. Weh, tappa compo makkeda, kutikkengi balu, mega duita istirahat ki manci paddaro. Nappiangi ro gagana nalellungi. Mage nallupengi ro makkeda pa napoto pura beribadah. Aro. Jadi nasabari ye jama-jamangnge takkalupa akhiratna. Nalellu, nalellu ye. Lettu kola iyaro nacceri jongae. Tedding jonga kola bettuanni salai alena puasa tu. Siaga roginna kira-kira. De'na napura sempajanna, de'na napura bengkungenna jama-jamanna, de'na tikkengi jongae. Purui puasa topi, lima roginna. Bennengngi napegau ibadah engka nasaro. De'na napuru, de'na napusa, purani sempajanna, pura topa jama-jamanna. Coba. Jadi gambara lino ye, tanya pa ko akhirat matu gambara lino ye. Jadi tongeng naseng Puang Allah Ta'ala, ya ku nassabari jama-jama lino natakkalu Puang Allah Ta'ala rogiki. Depa natalle arogingeng ku lino, tapi ku akhirat matu talle arogingeng. Maladde masa sekali tau. Di dunia ini belum muncul. Depa natalle asa sekali de, depa natalle. Tau makuttue pegau parenta depa natalle, tau makuttue pegau sempajang depa natalle arugingenna, tapi ku akhirat matu talle arugingenna. Coba bayangkan passempajang. Iyaro tuli nakenne wejenne ri tujunna passempajang macai sori monri, nappa ro wejennena. Depi ga baca Quranna, depi ga sikkiri, depi ga jokke-jokke lo masigi. Nappa ro sempajanna. Belum yang lain kita gali. Depi ro kutama suruga, depi. Belum itu. Depi ro ku massalawai. Pada-pada majelis taklim nalimbang, tai sebu salawatna. Depi ro kagero. Coba. Jadi maladde masa sekali te kalau kekuatan di dunia ini disia-siakan. Narita disigikan apa? Amegagenna tau awatangengnge napake madoraka ri olona Puang Allah Ta'ala. Amegagenna tau adisingenna napake madoraka ri olona Puang Allah Ta'ala. Itu sih kadang maka koe. Leppangi mabbalu-balu. Sadampeng ka cappu pengelli bensikku. Cappu bensin motorokku. Isenni celeng Allah. Nagasi motorokku, malasi mupa lari. Talengan lise bensin motorokku. Mari, lo ditipu ki. Nappitang alena, pada tu kasi situ pergi Allah, matingka-tingka bolana. Itu sih kadang makan. Jadi wajar makkakue narekko beda ni riolo. Beda ni riolo wajar. Iya wengara ero ko pole lempoe, woi, samanna bale nappedalang alena. Maccucu-cucu menre, tenang ero bale riolo wengara ya tu becu. Tapi makkakue menre, woi, kamu baga bale. Enak, kadaro-kadaro mali. Deh, coba. Wengara ero ya, ya ku waktu musingi, bonyoi buana ga ku ini batang. Mage, napanurungi Puang Allah Ta'ala barakka e, mage, napake guna ero. Tomatoa pakalebbi na, anak pakalebbi tomatoa. Makessing asi diseddingengngi. Jaji iyatu engka paseng makkeda, tongenni tomatoatta madodo sikolana tapi matanre pahanna. Tongenni buta huruf, buta bedena, buta hati. Pabbahaya tu buta hati tu. Ku buta huruf kuma de to. Tasiminggu bai Pak Guru pimange, mabbaca ni. Tapi ku buta hati metta, Pak. Ya buta hati tadi kana lulu mana. Pak iyana tu ati lampunna. Lampunna. Ya ku buta ati iyana bahaya. Sandalang ati sandalang to. Buta hati. Lalenna ti lalenna to. Jadi menarik akhir aku lampu merah. Nah, kayak gitu. Lampu merah na dulu to. Buta hati ya. Pasti dulu na tahu. Jadi sekali lagi Bapak Ibu semua, awatangengnge adisingengnge tapassasia tapake lalenna pole Puang Allah Ta'ala. Atuongengnge appunnanna Puang Allah Ta'ala. Mumpung kita masih hidup, jangan sia-siakan. Karena ajal ini akan tiba. Dan apa yang paling bernilai di sisi Allah adalah amal kebaikan kita. Amal-amal dicetak. Kami dan bernilai. Degaga laing amal-amal dicetak. Jaji kulino itu makkamala madeceng, insya Allah makkeguna. Karena itulah akan dinilai di mata Allah. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi Allah menciptakan hidup dan mati ini untuk melihat niga makessing amala madecenna. Nah, pekko cara loki amala madeceng, sempajang, sidakka, baca Al-Quran, tahajud, sikri, takziah, silaturahim pada-pada ye. Ya mana makessing amala madeceng. Narimakkuannanaro kita masih hidup pada malam hari ini, Jangan sia-siakan. Nasaba aga naalami almarhumah, kita akan alami juga. Assarangenna nyawa natubuh kita akan alami juga. Depa gaga to lesu maccarita makke peddina assarangenna nyawa natubuh, tapi narekko melo itikke pang marissa. Jangankan nyawa natubuh massarang. Anak-anak na bahana indo massikola ki pesantrengnge. Nantara'na lo pesantrengnge, melo medde tarita singa-singa magi, melo massarang anakna. Nappi ro anakna indo. Nappi silo lettu bolana engka si cece indona, melo mita anakna. Pada depa ro massarang manennung. Maga naro nyawaena watakkale. Mattau tosi onrong, mattau tosi pije passarang. Pasti mengalami hal yang susah. Setelah kita serangannya lo tube, tamaki calonna kuburu e. Coba, ya kui bayangkan calonna kuburu e. Sudah kita pun pertama. Do dipaccui lampuna HP ro mega kamerana. Do di. Nasaliki keluarga ta mana? De gaga doaki. Tapi aga pattapona Bapak Ibu semua supaya weddikki manyamai, weddikki nalea lomo-lomo Puang Allah Taala assarangenna nyawana tubue. Makanja-kanja matu na calonna kuburue, de gaga sangadinna sempajang. Tidak ada kecuali salat. Inaro gurutta mala dan apa sama kari pega-pega kombo acara rampe lalu sempajang nasaba ina tu intina. Nauma rampena ku de gaga sempajang rampe de gaga ipapole de gaga. Iyana tu intina sempajang. Jadi iyana sempajang pattaponi ya kunoki. Nalelo molomonga Puang Allah Taala sarangenna nyawana tu narekko dapi wettunna pakessingi sempajang. Carana pakessingi sempajang abbere jamaki. Abbere jamaki terutama di burani. Abbere jama. Lokki abbere jama. Insya Allah sedikit demi sedikit akan bagus salat kita. Apalagi ku kian limbang massempajang wae manyameng. Cekke to. De to gaga namo. Engka tu masiji mapella toni, mega toni namo, malampe toni panguppu limangnge, wa. Masiji lengnge, ya poke makanja. Coba. Jadi de gaga sangadinna sempajang, makkotoro calonna kuburue, ko tamani koro de gaga wedding sangadinna sempajang wedding pallomo-lomoki. Sempajang ta. Aja tasisiakan. Tagangkulengi matteru, tanniangi matteru, jaga salat kita ini, jangan sampai kita tinggalkan. Elo matteru Puang Allah Taala makkeda, "Puang, talekka kasi annennonga pegau parentata, talekka disinga, talekka awatanga, Puang." Aja tasisiakangi. Elo matteru Puang Allah Taala. Aja takuleppoi. Mage kuleppoi sempajangnge, arogingeng simata pacompo. Egana to ko calonna kuburue parjinna na amal soleh melo lesu ku linoe. Tania melo lesu untuk melihat harta bendanya, keluarganya, bukan, tapi mau beramal kebaikan. Nappa lo matturu yolona Puang Allah Taala, napada sadarini. Makin ternyata paling kegunana sempajangnge, gunana baca Quran, gunana passidakke. Nasadarini. Pada ke lapanganna wettu tajaji Bapak Ibu e. Wettu tajaji mita tajangnge. Tiwi mata, daculi, aje, jari, dan lain sebagainya. Tapi depi sadari ro, aga gunana. Ternyata iya mani sadari makkeda engka pole akketujunna namage mata. Ternyata paling engka akketujunna ipake mani makkita. Aje engka pole akkegunana ipake mani jokka. Beginilah gambaran kebaikan nanti di alam barzakh, di akhirat. Mappakkuni gambaranna e. Nappi sadar te makkeda engka pale gunana sempajangnge, engka pale gunana baca Korangnge, engka pale gunana sikkiri'e, engka pale gunana sumbangangnge, engka pale gunana silaturahime. Kubiro matu. Sehingga banyak orang minta kembali, palesuka cinampe pokko linoe. Coba. Jadi jangan sia-siakan Bapak Ibu semua di. Saya dan kita semua berusaha semaksimal mungkin. Ikut cara sedikit demi sedikit kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba dena gaga pilihan kecuali mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam hari ini kita berkumpul untuk berikan doa sekaligus membacakan Al-Quran surah Yasin kepada almarhumah. Tentu malebbi na makanja di hari-hari selanjutnya. Keluarga yang ditinggalkan, de napaja kiringi perlu doang, de napaja kiringi baca Quran. Sebab gurutta Profesor Nasruddin Umar, iya tu to mate mattaje tu kiringi baca Quran, mattaje kiringi perlu doang. Jadi, iya ku takiringi baca doang to mateta, benneng di lesu manenna mabbicara kali terima kasih banyak. Mubantuka, tatulukka. Nasaba engka pale to arakkong esso ri arakkong nasaba magi de manega keluargana kasi baca-bacangi suratul Fatihah, baca-bacangi Al-Quran. Iyanatu nakkeda pappasenna gurutta, aja lalo mita namu mpekke, de sebaca Quran. Aja lalo mita namu mpekke, de gaga bacana tuju agama. Aja. Jadi kungkanata tadorongi lo mangaji. Tadorongi untuk supaya magguru agama. Aja tasisaka wekke bami de gaga nisseng. De itu gaga takkeguna matu tidi tomatoa. De gaga nabacangke Quran, cara nabaca Quran, nisseng baca Quran. Pekku cara meloki nello doang na de nisseng baca agama, ina kena guru agama. Tadorongi anak taloko. Ya ko de tole pagguru ya tadi masih jalan ikra banget. Ka guru mangaji ko di pagguru. Jadi aja tabiarkan anak tawekke, de nisseng baca Quran. Aja tabiarkan anak tampekke, de napang agama. Maka sekarang terbuka lebar. Ada pesantren, ada sekolah agama, tadorong iko. Aja senang ka parinsi di tomatoa, maka di lettu matoa, de dongi juppanda di nasi bola. Aja takkatenni ro. Kalau tuli gere. Jadi aja takkatenni ro. Passikola nata. Dimanapun sampaikan, maka iya tabbia tangga entengi paddissengeng tapassikolai. Pamakkekue kadangnge, ku degaga sikola ketinggalaki. Aleku akkalebaraki Bapak Ibu e. Wettukku bunga tama Sengkang, apa kemaya soli apa becae. Ku kasi deppena Sentral Lesso, melo kalau Pongkoda, makin mabela tundi ya tu Pongkoda. Mabela tolu ana baccenne kayo. Mega waja. Makkune ro degaga sikola. Naitani sigi makkekue. Akhir-akhir tenna sikola mana. Loki mannasu. Ago kina ko. Rice cooker tu. Tanya tu bahasa Ogi. Dia nak kada kuro e annasu. Aero rice cooker bahasa Inggris. Tama mana ni maka jadi perlu sikola. Ya kuliah tu sampai massikola tomatoa tadorong anakta. Terutama sikola untuk paham agama supaya insya Allah anak-anakta mancaji anak-anak al-waladun salih. Anak-anak wija masale, iyanaro matu wedding talolongeng matteru pahalanya mengalir siang dan malam. Kita malam hari ini juga merasakan bagaimana keluarganya nasaba engka paham agamana, napapole sara bangsana modelekna, sehingga insya Allah apa yang kita lakukan malam hari ini hakul yakin sampai kepada almarhumah. Pakkuniro Bapak Ibu, kerampe-rampeki lenne wenni, memuari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah.